عليكم حبيباتي, bonjour à tous, j'espère que ça va. Pour ce soir, pour mes enfants et ma petite famille, mon mari, je vais faire des pâtes à la sauce marocaine. Donc j'ai mis 400 g de viande de bœuf coupée en dés. Je rajoute un oignon émincé. Je rajoute du persil, une tomate râpée et des épices, du sel, du poivre, du curcuma, du gingembre, un peu de colorant alimentaire, du poivre, je l'ai dit je crois, du paprika et un peu de piment d'Espelette. Donc هنايا كنصايب les pâtes باللحم. Donc درت 400 غرام ديال اللحم مقطع طروفه، بصيله محكوكه، مطيشه محكوكه، شويه المعدنوس، شويه معلقه صغيره ديال التحميره، شويه ديال الحار، مليحه، البزار، شويه ديال الزعفران colorant، شويه خرقوم العرق وشويه ديال سكينجبير. كنزيد عليها نص معلقه ديال السمن. Ça c'est une demi petite cuillère de سمن. Je crois que c'est du beurre clarifié, mais je suis pas très sûre en français ce que c'est. Et on met de l'huile d'olive. Voilà. Et on met à feu doux et on laisse un petit peu revenir jusqu'à ce que la viande prenne bien le goût des épices. Donc غنخليو هاد اللحم يتقلى واحد ربع ساعه تاع 20 دقيقه، un quart d'heure, 20 minutes à peu près, et je reviens vers vous. Quand on a fait bien revenir notre viande, on rajoute de l'eau, à peu près 700 millilitres jusqu'à 750 millilitres d'eau, et on rajoute une grande cuillère à soupe de tomates concentrées. Et on laisse mijoter pendant 20 minutes à peu près. Donc ملي اللحم ديالنا تقلى مزيان، زدت عليها معلقه كبيره ديال مطيشه concentrée، مطيشه ديال الحك، وقريبه اطرو رارو ديال الماء، وكنخليوها كنسدو عليها وكنخليوها طيب ما بين 20 دقيقه ونص ساعه. Donc ملي كنوصلوا هنايا انا زدت شويه الماء، واحد الربعه ديال الماء. J'ai rajouté 250 millilitres d'eau pour faire cuire nos pâtes. Et puis vous réassaisonnerez après la cuisson des pâtes pour voir s'il manque pas un peu de sel. Voilà, donc là j'attends bien que ça soit bouillant et je rajoute mes pâtes. Donc ملي la sauce ديالنا كتطبخ شويه كنزيدو عليها les pâtes. Donc moi j'ai choisi ces pâtes là. Vous choisissez ce que vous voulez comme pâtes. Voilà, donc là je rajoute mes pâtes. À peu près 500 grammes. Je sais pas combien vous êtes, nous on est 5. À peu près 500 grammes, je pense que c'est suffisant. Voilà. Et vous pouvez rajouter encore un peu d'eau. Et on couvre et on remue de temps en temps pour vérifier la cuisson des pâtes. Et une fois que c'est prêt, bon appétit, hein. Donc هنايا زدت شويه الماء باش les pâtes ديالي يطيبوا مزيان وما يتحرقوش و surtout ما يتعجنوش. وملي طيب بصحه والراحه. كنتمنى هاد الوصفه هادي تعجبكم، ولا صايبتوها رجعوا لي واش زوينه ولا لا. السلام عليكم. Voilà, les pâtes ديالنا طابو. Voilà, la cuisson des pâtes est terminée. J'ai rajouté de l'eau au fur et à mesure. Faut pas que, si vous voyez que ça accroche, vous rajoutez un peu d'eau au fur et à mesure jusqu'à la cuisson complète des pâtes. Et vous pouvez servir et بصحة وراحة.